Есышықәса имҩаԥысуа атурнир зҽалазырхәо акомандақәа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлоит. Сынтәа уи иалахәуп Аԥсны, Барнаул, Кемерово, Чачынтәыла, Узбекистан, Даӷьысҭан ркомандақәа. Атурнир хықәкыс иамоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра зхы ақәызҵаз аҵеицәа ргәаларшәара. Атурнир аартуа аспорт азы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Рафаель Амԥар иҭабуп ҳәа реиҳәеит иахьатәи атурнир зҽалазырхәыз акомандақәа зегьы. Безусловно, всему народу Абхазии приятно, что в эти праздничные для абхазского народа дни мы проводим такой турнир, который так и называется «Кубок Победы». И вдвойне приятнее, что вы вновь сумели приехать к нам для того, чтобы вместе с нами порадоваться, вместе с нами вспомнить всех тех ребят, кто отдал свои жизни. Безусловно, и девчат многих мы потеряли. Я думаю, для каждого из вас слова «отчизна», «родина», «родная земля» означает очень и очень много, наверное, превыше всего. Аицлабраантә аимакаҿы акомандақәа хәмаруан 20 минуҭ. Дара зегьы аадырԥшуан аласреи техникала ахәмарра бзиеи. Актәи ахәмаррахь ицәырҵит Узбекистани Даӷьысҭани ркомандақәа. Иҳәатәуп Узбекистантәи акоманда ԥшьынтә адунеи ачемпион ҳәа ахьӡ ишаԥсахахьоу. Иахьатәи ахәмарраҿы Узбекистан 8-2 ҳәа аиааира агеит. Анаҩс еицыхәмаруан Аҟәеи Кемерови ркомандақәа. Ахәмарра ахы инаркны иубон аԥшәмацәа аԥыжәара шыргоз. Актәи атаим аҿы аԥсуаа ркоманда Кемероваа рымба ампыл ҭанаршәуеит. Аҩбатәи атаим аҿы Кемероваа еиҟарартәуеит ахәмарра алҵшәақәа. Анаҩс аԥсуа шьапылампыласыҩцәа 3-1 ҳәа аиааира ргеит. Сыхәыҷы саахижьҭеи ампыл бзиа избоит, аспорт бзиа избоит. Теннис ҳасуеит, ампыл ҳасуеит. Ҳаԥсҭазаара аспорт иадҳәалоуп уаҩы. Ихәмаруеит, ицәгьаӡам. Ҳаҟны Аԥсны ҳаныхәмаруа есышықәса ҳҽалаҳархәуа. Аԥсуа команда 12-ҩык рыла ишьақәгылоуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аинвалидра зауз аибашьцәагьы. Ҳара ҳхәмаруижьҭеи 16 шықәса ҵуеит сынтәа. Абри зегь башамхеит ҳҳәаратәы, аԥсҭазаара иҟалозар, абзиара ҟалааит, аҷкәынцәа иахьа рышьапык ихәмаруа ари аҵак ду амоуп. Урыстәыла ҳахәмаруан, Кубок президентов, Кубок СНГ ҳахәмархьан, ара есышықәса исҳәахьеит, Лига чемпионов ҳәа Москва аԥшьбатәи аҭыԥ ҳгеит. Англиа, Гана, Иран, Турциа, Франциа, Узбекистан, Польша, Украина, абарҭ акомандақәа ҳрыцхәмарны аԥшьбатәи аҭыԥ ҳгахьеит. Имҩаԥысуа атурнир Аԥсны зхы ақәызҵаз аибашьцәа ргәаларшәара адагьы хықәкы хадас иамоуп зымаха-зышьа хеибгам ауаа аспорт радыԥхьалара, атәылақәа рыбжьара аиҩызара рыбжьаҵара. Иара убас девиз хаданы ирымоуп адунеи зегь аҿы аминатә тәқәа зегьы ашьапылампыл асырҭатә тәқәа рыла аԥсахра. Атурнир хыркәшахоит жьҭаара 13 рзы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.